Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid-agi bedlemman, ɣer direct-akini, bac kan ad d-nxebber, alḥemdullah, yewwet-d ugeffur ass-agi n wass n larebɛa, 25 ɣuct 2021, xas akka ciṭuḥ, d tinqiḍin, tewwet-d kan akka d tallit s lemɣawla, meɛna bezgen iberdan dakini di temdint n Tizi Uzzu, ass-akini n wass n 25 ɣuct 2021, ɣef lewhi n 4:45, ad s-nini akken 4:45, donc yewwet-d ugeffur, d ayen ncallah ad d-yewwet ktar, surtout ad yeḥbes times yettekkaren, mazal tekker un peu partout di tmurt n Leqbayel, yeɛni ulac d acu i d-yeggran, aṭas imekwan yerɣan, meɛna ncallah d lfal lɛali, imi i d-tewwet akka ugeffur. Ad wen-d-sekneɣ kan ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu, akka bezgen iberdan-is, akka d-tettwalim dakini, tettwalim, donc voilà, d ayen yessefraḥen ɛla kulli ḥal, imi i d-tewwet lehwa. U diɣenni akka teẓram abaraj n Taksebt qrib ad yeqqar, ma ulac ageffur, c'est un vrai problème. Donc, alḥemdullah, yewwet-d ugeffur ass-akini n wass n 25 ɣuct 2021, mbeɛd imi iɣab ugeffur deg yigenni n temdint n Tizi Uzzu, dagi i tmurt n Leqbayel, di mois de juin iɛeddan, armi d ass-a, iṭewwel bezzaf, alḥemdullah, imahat d lfal lɛali, bac ad d-ḥyun, ad d-ḥyu lqaɛa, ad d-ḥyun wid yettɛicen fell-as. Ad neḥmed Rebbi, tanemmirt-nwen, ar tufat.